Gɔaa. Gɔaa, malɛ. Malɛ, malɛ yɛn diaal. Malɛ Nuer family. Malɛ Nuer kɛl. Guam ya ta̱thi̱n dɔ̱ŋ la, I realize, cir mi la gam i̱ jɔwdä. Mi liɛŋ ɛ gɔaa. Kä di gɔr guam ɛ wä liŋ yɛn ɛ gɔaa. Mi liŋ i̱ jɔwdä, deri ɛ gɔr guam ɛ wä mi liŋ yɛn ɛ gɔaa. Thaban message mɛ, jaa jɛ kä yɛ clearly. A ci mɔ wä ruac dɔ̱ŋ ca gɔr lu ruac kɔŋ. Okay, gɔaa lɔŋ. Tämɛ cɛ jɔɔy wä gari. Pan ci wur cɔl i̱ Salama Lut. Cɛ cop rɛy lɔkä. Information i̱ ti ri jakä kä yɛ, kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Tɛkɛ coordination mi ca lɛl ɛn tämɛ. Dɔ̱ŋ cia warɛgak nan ca gɔr, lu ruac kɔŋ. Ikɛ wä Salam Maluet. Ay malɛ. Mëë cɛ cop pan. Mëë cɛ cop pan kä wa̱a̱t. Mëë cɛ ta̱a̱ yi̱n ni cɛ nuŋ. Tämɛ cɛ jiɛn mi nan. Cɛ jiɛn ca coordination ca lɛl. Ca lɛl. Wä bɛ bikɛ jiɛn bi wä kä Köpɛ ka dup in tämɛ. Okay, gɔaa lɔŋ. Ay ka dup. Cikɛ tɛth piny kä wa̱a̱t already. Ni wä yɛn wec Nuäärä, cɛr mi la lar yɛn i̱ wän. Kä dhɔɔl thil gua̱a̱c ci wä thi̱n. Yɛn gaat diaal kɔn te raar, mi ji̱ ram mi te raar. Kiɛ mi ji̱ ram mi te kä Africa wanɛ. Cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl. Cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl, ciɛ mi la lät yɛn ani wän. Kɛ wä walɛ, ma ci gar tɛth piny, kɛnɛ coordination nan ca lɛl. Kä wä yɛn gar kɔn te kä Mayɔm, kɛ guit. Kɛ ruk kɔni, nɛ mɛ coordination. A coordination, mi ca coordinate kɛ wä kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw bakɛ yɔ̱t mac kɛɛl. Ku la wä mi la lar yɛn i̱ wän, kɛ kui̱ mɛ wä lɔwɛ. Kɛn dhɔl lɔw ka thi̱n, thil gua̱c ci wä thi̱n. Min bakɔ thiec kä yɛ kärɔadɛ. Ɛ wä cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ dhɔl. Yɛn nɛy diaal kɔn te raar. Ŋa̱c jɛ ɛn tämɛ ɛ wäär kä Australia. Dɔ̱ŋ ɛ wäär mi ci thia̱k ɛ wä bɛ wä bakä. Yɛn nɛy ti kɔn te kä America, kɛ nɛy ti kɔn te kä Europe. Cär mi ŋuɔ̱t wä kɛ cäŋ däär ɛ määth. Mäni Africa wanɛ. Message ɛmɛ, share jɛ kä ɣöö, ma bi wä ba run ɔ, kä kɔ wanɛ. Kuoth wec jathin. Kä buɔm dhɔl ithil mi ciɛ naŋ. Both side, kä Bentiu, amäni rɛy lɔkä. Ɣän i̱ yɛn i̱ diaal kɔn te raar cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl cɛr kɛ mi la lät yɛn ani wän. Mi ji̱ ram pay ben in tämɛ. Wurɛ cɔal i̱, Salam Alit, pan jɛ cop rɛy lɔkä. Jälɛ kɛ dɛy mäcni ti cɛ nyɔɔn nuŋni, kɛ kuak tin kɔn dɔ̱ŋ te kɛ diw ni, including ta yindiɛn, takɔ kɛ good information, everything. Mɛ cɛ cop pan, cuɛ thöpni report kä Jubɛ. Ya i̱ lɔw diaal cä kɛ jɛ wanɛ mɛ. Ɛn dhɔr mi a waŋ. Cuɛ ji̱ Jubɛ jiö, lɔw yɛ kɛ ji̱ kɛn diaal kɛnɛ kumɛ. Ɣän bɛ ku jɔɔy. Mi thiec kärɔa ɣöö yɛn, cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl. Message mɛ, lar ni jɛ yɛ ɣöö, cɛ tɛth piny. You know, cɛ tɛth piny ma wurɛ mɛ kä wa̱a̱t, cɛ tɛth piny mi naan, kuɛ la ɣöö ŋa̱thä jɛ ɣöö dhɔl ka thi̱n. Yɛn wäri ci lɔc na jiath ɛlɔ̱ŋ mëëdan, kä ci lɔc na jiääk, ɣöö how di rɛy lɔkä di waŋ wieŋ nan. Ŋu ciaŋ moc pursa mi tɔt kiɛ. Ay, ɣöö di rɛy lɔkä di waŋ waŋ nan. Thaban, ɛn kuanɛ guiy. Kuanɛ kɛ moc kɛ walɛ kɛnɛ run. Kɛ run dɔ̱ŋ bɛ wä tɛth piny. Kui̱ wee pek lɔkä a dɔ̱ŋ bɛ wä niɛn thok cieŋ a walɛ. Ɛn ma luet. Kuɛ la ɣöö nɔmɔ a ɣöö dhɔl i̱ ba ŋu lɛl ci la̱tdan. La̱tdan i̱ ɣöö cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ dhɔl yɛn i̱ diaal kɔn te kä America. Yɛn i̱ diaal kɔn te kä Europe. Yɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ te kä Africa wanɛ. Kuoth wec a thi̱n. A cuŋ ni kɔn kɛɛl bum kɛ dhɔl kɛ kui̱ lɔkä. Kä yɛn garɛ kɔn tekä Bentiu. Nɛmɛ ci gua̱rɛ cɛ cop. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö ɛn tämɛ. Mɛ te ruac thokdanɛ. Garɛ cɔl Mai Mai mɛ tekä Tiger jɛn ɛ cian ɛn ca ku thuŋ advertise kɛn. Kɛ gua̱th den kɔn go̱rkɛ wä ba tɛk kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k kärɔ̱. Mayɔm ɛ part of it. Wec cɔl i̱ Guit ca mathin. Rup kɔni ca mathin. Kɛ wi̱i̱ tɔ wec kɛ lot ni Pariak. Rup kɔni tɛ däär. And then te Mayɔm te kui̱ dɔ̱diɛn wec lon wec dɔ̱diɛn cɔal i̱ Abiemnɔm. Ɣän i̱ yɛn, mi bi na mam jiäkɛ. Te mɛ dhɔl ɔ kä thil bikɛ nyɔk mam. Kuɛ la wee ji̱n, message mɛ share kɛ dhɔl ɔ kɔn tekɛ Bentiu. Kä I believe dɔ̱ŋ bɛ te ni ram mi te gui̱i̱ in gua̱a̱mɛ. Kä wee yɛn cuɔ rɔ̱dun jakä mam kɛ. Duɔ̱ɔ̱r ci gua̱a̱th cɛ cop. Yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn, gua̱a̱th ti dɔ̱ŋ ta̱y thi̱n ɔ. A dɔ̱ŋ ci nɛmɛ cɛ bi mal cop kä yɛ. Kä mi cɛ cop kä yɛ bä kä jɛn. Ɣän ɛ jɛn gua̱a̱th tɔt na lar jɛ yɛn ɔ. Ma luet cɛ jiɛɛn. Gua̱a̱th bikɛ rum thi̱n kɛnɛ dhɔl ɔ ciɛ la̱tdan. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti. Wä bikɛ rum ni kɛn dhɔl bɛ kɛ wä jiäk kä köpɛ. Ciɛ la̱tdan. La̱tdan wä ɛ cuŋ ni kɔn kɛɛl kɛ kɛn dhɔl. Nuäärɛ kɛl, bi Kuoth wec bɛ kɔn bum. Ɣän i̱ kuɛ niɛn kɛ mal yɛn nɛy ti te kä Africa. Kä kuɛ bak kɛ mal yɛn nɛy ti kɔn, kuɛ but kɛ mal yɛn nɛy ti te kä America. Ɛn wä message mɛ share kɛ dhɔl kä Bentiu. Cu dhɔl kuec lɔkä kui̱mɛ cikɛ tekɛ ŋäc kä wur mɛ ja dup. But la̱rä jɛ dhɔl kɔn tekɛ Bentiu kä kɔn tin da̱ŋ diɔ̱k a ɣöö yɛn ta̱yɛ kɛ adu. Ɣän bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔ, bia tɛ̱ mal Nuäärä kɛl.